auèi, d'encantar. Tot es suau. Melhor d'aquò, quauques centenats de milièrs, veire quauques milions d'annadas. Qu'antau èra tot fuòc, tot flama. Qu'èra pas que d'erupcion, de projeccion, d'efusion. Li volcans escupissián tant que podián. E tot aquò qu'èra a causa del diable. Rapaton e si diablatons èran consignats sus tèrra ambe l'interdiccion absoluda d'aparéisser e de s'espandir a la susfàcia. Atanben, ne'n podián pus. Estofavan aquí dedins. Per escapar en aquel infèrn, assajavan de tot biais de cavar d'estraucs, d'estraucons, enquèra d'estraucons. Tota aquela activitat enfebrada degatjava una tala colona de fum, una tala pudicina, que la nívol sofrada finiguèt per aténher lo paradís. Lis uèlhs picavan, lis immortals pocavan. Ah, aquò podiá pas durar. Alèra, Diu lo Paire ordonèt a Sant Pèire de davalar sus tèrra per damandar al diable d'arrestar tot aquel rambalh. Lo rescontre entre lo Sant Portièr e Rapaton se faguèt al pè del Puèg Grilhon. Davant las injonccions de Sant Pèire, lo diable li prepausèt un pari. Aquel de sautar del Puèg Grilhon dusc'al pont, res que d'una encambada. Se capitava dins son entrepresa, contunhariá son trabalh de sapa. Mès se capitava pas, arrestariá tot. Talèu, sul Puèg Grilhon, lo diable prenguèt vam. Arranquèt un fotrau de sable fòrt, darquèt tota la ribièira. Mès li en manquèt un bocin per arribar sul pont. S'anèt pausar sus l'arèsta del Puèg Brunet. E atitau, per s'esclafar pas, plantèt sas àrpias. Lo diable aviá perdut son pari. Alèra deuguèt arrestar son trabalh de sapa. E quò's atau que, pichon a pichon, li volcans se son acostumits e que cantau an tornat a trobar la serenitat. Lo, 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 lo. Mès per çò qu'es de l'àrpia del diable, graupinhant lo flanc de la crèsta, li ròcs ne'n an gardat la marca, e cric e crac, lo fuòc s'es atudat, e crac e cric, lo fuòc s'es escantit.